بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Багъалы къарачай-малкъар алан миллетим, къарындашларым, эмегечлерим. Аллаху Субханаху Тааля хар бирибизни да чархыбызда, саныбызда сынаргъа боллукъду. Кимни аягъы сынады, кимни къолу сынады, кимни ичинде башха тюрлю къыяулары чыгъады, тёшек болургъа болады. Бютюн да бек тамата къарындашларыбыз, эгечлерибиз, аталарыбыз, аналарыбыз, къартларыбыз. Ала ол халге тюшген кезиуде больницада жатып турады. Бычакъ тюбюне тюшюп, къаны къатмаймы турады, неда кес керегине баралмагъанлайына, кереклисича тазаланмагъанлайынамы турады. Ол заманда кёплерибиз уллу кёллю болуп, намазларыбызны къоюп тохтайбыз. Аллаху Субханаху Тааля мени халими кёреди, мени талсыйым, этген этергим, не этейик, Аллах кечиучюдю, кечер. Чыкъгъанымдан сора, аякъ юсюме сюелгенимден сора, тап болгъанымдан сора этерме деп, бир гитче кемчилигибиз ючюн окъуна ыйыкъла бла, айла бла намазларыбызны къоюп тургъанларыбыз барды. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында алай айтады: «ما جعل عليكم في الدين من حرج». Аллаху Субханаху Тааля сизни динигизде сизге ауурлукъ, амалсызлыкъ этмегенди, дейди. Башха аятында айтады, Аллаху Тааля сизге сюеди женгилликни, сюймейди сизге ауурлукъну, дейди. Ол сау заманынгда намазны да, ол абдезни да кереклисича алып этип тургъан эсенг, шёндю эталмай эсенг, ол шёндюгю халинге кёре Аллаху Субханаху Тааля санга женгиллик бергенди абдез алыргъа да, намаз этерге да. Абдезни суу бла алалмай эсенг, Аллаху Тааля эркин этгенди букъу бла, топуракъ бла таяммум алыргъа. Кесинг алалмай эсенг, жанынгда сюелген болушуп, абдез алыргъа да, таяммум алыргъа да болушургъа эркинлик, женгиллик бергенди. Аны бла да къалмагъанлайына, адам тюрлю-тюрлю къыйын кезиулеге тюшерге болады, абдезни да алдыргъа, таяммумну да алдыргъа не кесини къолундан келмей, не жанында адам болмагъанлай намазны ууахтысы жетерге болады. Ол кезиуледе алимле эркин этелле, намазынгы ууахтысындан къутултмаз ючюн абдезсиз да, таяммумсуз да намазны этерге. Намаз, ол Аллаху Субханаху Тааляны уллу фарызларындан бириди, аны къояргъа Аллаху Субханаху Тааля бир тюрлю женгиллик бермейди. Бусурман болгъаннга, акъылбалыкъ болгъаннга, акъылы жеринде болгъан эркек уруу тиширыугъа ол эркинлик жокъду, жангыз да тиширыуланы кезиулери келген заманда неда сабийден къутулгъандан сора тазаланнган кезиулеринде болмаса. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «Сюелип эт намазны, — дейди. — Сюелип эталмай эсенг, олтуруп эт, — дейди. — Олтуруп эталмай эсенг, жанынга таянып эт, жанынга таянып эталмай эсенг, сыртынгдан жатып эт», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля къайсы халде болсанг да намазынгы этерге борч болгъаныбызны айтады. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, башха хадисинде айтады: «Мен сизге бир буйрукъну буюрсам, — дейди, — андан эталгъаныгъызны этигиз», — дейди. Ол шёндюгю халинге кёре сен не затны этала эсенг да, ол затны этерге борчлубуз Аллаху Субханаху Тааляны аллында. Аллаху Субханаху Тааля бизге айтады сыйлы аятында: «Къоркъугъуз Аллахдан къолугъуздан келгенча», — дейди. Аллаху Субханаху Таалядан къоркъмакълыгъыбыз бизни абдез алыуубузда да, суу бла алалмай эсек, таяммум алыргъа, намазыбызны къайсы халибизде болсакъ да, ол халде Аллаху Таалядан къоркъмакълыкъ бла этерге Аллаху Субханаху Тааля бизге буюрады. Багъалы жамауат, къарындашларым, эмегечлерим, бизни уллу аталарыбыз, аналарыбыз бютюн да бек ол къыйынлыкъла бла, ол сылтаула бла намазларын къояргъа бек биринчи ала башлайдыла. Кеслерини къарыулары, кючлери болмагъандан, ауруу да бир жанындан болуп, тёшекге байлап тургъанлары бла, кёплерини уа кеси кереклерин тыялмагъанлайына, кеслерин хар заманда сюйгенлерича нажасдан тазалап туралмагъан себеплери бла акъылларына ол акъылла, ол оюмла ол заманда келелле. Жанында да сюелген жашлары, къызлары алагъа билеклик этип, тазаланыргъа да, абдез алыргъа да, намазгъа сюелирге да, жанларына сюелип билеклик этмеселе, ала уллу кёллюлюкге хорлатып, намазларын къоюп тохтайла. Хар кимни да уланына, жашына, къызына уллу борчларындан бириди, атасы, анасы амалсыз болуп, тёшекде ауруп тургъан кезиуюнде, анга онг тапдырыргъа, абдез алыргъа да, таяммум алыргъа да, намазын этерге да, ол атагъа бла анагъа жашауларында берик ахшылыкъларындан эм уллулары олду. Аллаху Субханаху Тааланы аллында фарызларын толтурургъа болушхан. Аллай жашлагъа бла къызлагъа Аллаху Субханаху Таала дуния жашауларында рахматлыкъ, ахшылыкъ, дунияны игилигин эм ахыратны ахшылыгъын чексиз беририн Аллаху Субханаху Тааладан тилек этебиз. Адамла, ол ауругъан къарындашларыбыз, эгечлерибиз тюрлю-тюрлю халлеге тюшерге боллукъдула, абдез алыуда да, намаз этиуде да. Аны хар бирин бусагъатда былайда жоралап берирге заман къысхады, алай ол халге тюшген къарындашыбыз, эгечибиз сёлешип билирге аны къолларындан келликди. Халкъыбызны, Аллахха шукур болсун, билимли жашлары да, билимли имамлары да барды. Алагъа сёлешип, сорууларына жууап табаргъа къолларындан келликди. Аллаху Субханаху Таала бизге сынау берген кезиуюнде иманыбыз бла, намысыбыз бла, сыйыбыз бла Аллаху Субханаху Тааланы ыразылыгъын таба ётерча, Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа да иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.